Lemine wayî wayî, lemine wî. Lalaw hefe roceka camêrdîne wey. Ximalê roceka camêrdîne wî. Tajike biveso, lilê mi bigayî, lemine wayî. Lilê mi xabû şîyê wî. Mi hin zana direga zerrê çê mi qurfîyê wî. Lemine wî. Lalaw hefe roceka camêrdîne wey. Ximalê roceka camêrdîne wî. De way lemine wayî wayî, lemine wî. Lala wesnî ser xo bicirî kata serî wayî. Ez nî ser xo bicirî kata serî wî. Mi wa Yîbil vana, Yîbil ke bi qersuna dismê nîya şîyo wî, lemine wî. Ez Yîbilê caro lacê xo nêkerî wî. Ez Yîbilî caro lacê xo nêkerî wî. Bravo delal. Evet. Ti yanî hunermendê Kirmancî ya, saîrê Kirmancî ya, saîro ra pîl a. Wes û war, wes û war. Emegê to Kirmancîye ser zof o. Wes. Çi wext to dest est ra tomur, çi wext to vana, to sifte vere key va, tika ya kî Îsvîçre de tenê qal kena ma rê? Qal kî. Nika îşte 7 serrî, ez 7 serrî bîm, temur îşte musu. Ara tepîya temur xo ca nêverda. Her ca de temur lê mi de bî. Ara tepîya îşte 11 serrî bî, 11 serrî şîyo Îsvîçre. Uza de mektebê xo mi wend. Hama na gol, yanî gola Kirmancîye vajîm. Na gola Kirmancîye Nûcan mi xo xo vîr ra nêkerd. Mi waşt ke Nûcan vînd mebiro. Yanî miletê ma, qomê ma Nîjan qeş bikiro. Arî ra îşte no peydînî, peynayî ke ma xo ra xebera to esta ma, domanê Dêrsim koro ard pile, Îsvîçre de. Domanê ke yanî 5 serran hata 14 serrî. Doman kilamanê ma vanê kirmanckî. Konser ma viraştî. Xeylê ca fetelîyay sima Îsvîçre de? Îsvîçre de fetelîyayî, doman şî Belçîka, şî Hollanda. Ama ma konser ez, Ahmet Aslan, ma hemen de, Basel de da. Konser ev domanana. Nika moa to yê Îsvîçre de ora vî, herhal to dima şîya, ama? Nê, nê, pîyê mi Îsvîçre de bî. Ez, moa mi, jû bira mi. Ma moa xo de îşte îta de bîm, ara tepîya şîm Îsvîçre. Ti şîya Îsvîçre, to uza onca zonê xo ca nêverda, heto jû ra kî ti kilamû hem vana, hem kî herhalde, hem don are. He, hem kî dana are. Ama yê to mesela kilamê to estê? Kilamê mi estê. Yanî yê ke mi nusneyî estê, yê ke mi dê arê pîran ra, kokiman ra, kalan ma ra dê arê yê estê. Yê şarê ke ravêr, Doğanay, Silo Qic vatê, yê mi anca day arê xo gore vatî. Kara mi nîyo. To ke day arê mesela, jû kî tenê, yanî eve xo îne umis kena, hene ama yanî, mesela cayê de ke rijîyê, cayê de ke bîyê xirave, cayê de ke... Tabî, cayê de ke bîyê xirave, to yînu nêmezet meverde, to yînu tamam kerê. Îşte ma wazêm ke yê ke nêmezet mandî, îşte kam qalê zî keno, vacîm na dewe de jû ya çekuyî zano. Vay mi ta çekuyî ta ra bîjîm, na vay son dewa de bînî vanê çekuyê de bînî ma de esta, hên daym arê. Amnon ti ke ame ta dana arê yîne, ca ve ca fetelîna, dewe dewe fetelîna? Dewe dewe fetelîno. Îşte, yanî na kar, kar da zamet xo zaf o. Çike tu sona î kokim vanê ma taba çin. Sifteyîn vanê. Sona jû roze, sona di roj, sona ponc roj, sona 10 roj, sona ara tepe beno ya. Mobet beno ya. Ara tepe nêfindenê. Herhalde ez hen tavi kon ke vengê to ke hesna, sewda to ke hesna, ora dime yena. Ara sifte îşte xam zanê ya. Xam zanê. Van ma taba çin, ni kilamî estê, ni sankî estê, ni qi taba çin. Ya von çî qeş kim yanî. Îşte pers ko mesela, Saan Axa çutur mordem bî. Sey Riza çutur bî. Pers ko, kunî mobet dîrteno kilamî zor. Von ara tepe î bastî ken na fay. Saan Axa, ma qalê Saan Axayî kerd. Saan Axa raştî kenî pîlê Dêrsim o. Pîlê Dêrsim, yanî. Ama to ke kilama Saan Axayî vate, vengê to yanî hen eve dez ra yeno ra zon ke îso cîgerunê xo de eynîya xo bi xo ewk keno. Yanî ter zona ke Saan Axayî vêreno, ter zona ke sono ox, ter zona ke o dez rijîno îson ser. Rijîno îson ser. Ma de hên vanê, yanî ma Cenevre de konserî estbî. Nika tu zana ez ke vecîyo sahne, çimanê xo ya nêkon ya, keşî rê sey nêkon. Mudet çimê xo kerdî ya jû kose de jû kokime. Canko da kokime, kincê Kirmancî gurtî pira nîşta ro. Ma aro seyke, na vay da mi vat mi seyke berbena. Îşte konser ra tepîya ez şîyo lê, mi va ça berbena? Va lazim ma sima rê qeş nîkerd ke sima na acî mevînirê. Hama ya nika vînon ke sima ma ra zêde na acî zerrê xo de, zerrê xo de ancenê. Ay ra bero. Qalê ma awa ke qalê Saan kerdo, a kilama dî to ra biwajîm, hene ma. Tamam. Ax de sano, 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 uy cigerê mi sano. Ax de sano, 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 uy cigerê mi sano. Telgrafê Saan Axayî mi ewro wanto. Gino kosê vîlato çolano. Heq na dîna dey ke esto. Saan Axayê mi qismê alayê taburano. Saan Axayê mi qismê alayê taburano. Merdena Saan Axayê mi rê şîye pêyî. Çefê domananê Tirkano. Onder koyê Bokiran o, mi va ver rast û yenî yo. Onder koyê Bokiran o, mi va ver rast û yenî yo. Seyîdxanê Îdarî dano xo ro. Vano mordemo nîyanên Kirmancîye de çin o. Ax bira roce, roce, roce. Sangin de hetê Dêrsim jû rijîyo. Wes û war va, to av tu nêkero. To kî wes û war bî. Nika nêk vajîne to ra, çimê ma roşt ve, çimê Kirmancîye roşt vo ke ti lingê rew pê yê dest waruna vejîya. Wes û war. Yanî hepisxane ra xeleşîya ra. Çike o qeraro xiravin vî davî ci, vîcdanê milet de zof zof milet kerd rahatsız. Uza çutir bi peyê desu? Yanî ti uza zerre de vîya ama herhalde royê ti to ra vî. Hênî ya yanî. Ya royê keş zerre de nêmano xo ra. Ama ya nika vanê ya kerdena neheqî heqî ra giran a. Ma de êdî ya, yanî jû îftira erzeno tu ser, tu ben erzenê ser. Dest de taba çin o, qe yanî taba dest de çin o. Eke vacim, ez dewun fetelîno, van dewun ça fetelîna. Yena îta, vanê ça yena îta. Vanê îşte, asme de 20 keren araba tu şîya Pulur peyser ama. Ya von ez Afyonlu nîyo ke ez Çêdag, yanî Çêdag de bîyo pîl, uza son mon, hîrê asmî mon, çar asmî mon. Son uza de çî con, hevalê mi yenê, î mi duat kenê, soyim nîseyim ru. Yanî îftira de yanî nêbena. Sikir ke vejîya hama, wazon ke ma rê ew qesey bikerî. Nika ti, çimê ma de raşt va, no nîyo. Yanî dewrê sena oxt ya yanî, hena. Çike kilam to ke kilam vay ti çimûn o kena qapa, yanî sona dewrê şên, xora yanî o tome dey to ser. Hênî ya, yanî xora ancîna zerrê xo. Ya, ya. Sey peyê desu de. Çiqaş oxtê to çutir vêrd ra, to tomurê to, to dest de, to bese kerd uza tenê kilam tepîya viraşt ya kî se kerd yanî? Mi kilamî viraşt, tembur raver mi nida, yanî raver ma zaf tengî ante, raver ni kitab dêne mi, ni tembur dêne mi, ara tepîya îşte Hüseyin Aygün ki, ê ki dest estî? He, Nupelda de nusna, ara tepîya giran giran îşte asme ra tepîya tembur arda mi. Yanî asme zerre de o tembur mand mi nidên. Ara asme de bê tembur menda se kerd to? Asur xo ra 10 roj emin hucre de ra tu. 10 roj teyno. Ara tepîya ki îşte giran giran musena zer. Sima vejînî volta fetelîyên to? Volta de îşte sifte zaf nivejînî. Ez ara tepîya ma, ez rusnu koğuş da bînî. Uza di ten hevalê bînî estbî. Î ki Pêrtag ra bî. Ara tepîya tenê bîyo ret ama anca yanî gardîyan tuhaf, milet tuhaf. Tomurê to ame, ora dime sîf? Ara îşte zêdîr ma kitab wandine, ara tepîya ki tembur cintine mi, nusnê. Çond kilam vet to, to awza? Xêl kilam vetî, yanî nusnayî, înû payîz vezî. Payîz îsala. Demek ke, yanî, berzê pê koyt, ma berzenê koyt berzê, yanî kilam vay. Ya, uza ra royî sîn tepe rono, jîl dano, yanî, jîl dano, ya. O aqilê to ra wek vêrd ra, mesela Yılmaz Güney pê dêsu ra fîlm wond, nîyo se kerd. Tabî. Yanî, yanî a tengî ke tu dî, î hevalê ke uza de zerre de, yanî înû ke vînena, î tayn perê xo çin î, nîşîn taba bicîrî, î ta kincê xo çin î. A ke vînena vana, demek ki însan gerek xo bizano, bêro xo. Yanî a mi rê zaf dîyax bî zana. Sifte ke kuna zerrê xo ra vana se beno, çi beno, a fam nîkena. Ama 10-15 rozana tepîya yena xo vana. Îşte ez çiçî rê gurîno? Nî kilamû rê gurîno. Nî kilamû, nî wazenê ke nî kilamû ez ma vajîr, ama ez îta de von, uza de von, koyt beno bibiro. Ez gerek nîn vajîr. Ama milet xeyle yanî wayîr vecîya. Wayîr vecîya zon. Heq, yanî miletî ra Heq rajî bo milet. Ama milet çiçî rê wayîr vecîno zana, nika milet qul wayîr nêvecîno. Kara ke qul keno, yî rê wayîr vecîno. Vanê ke îşte ma wazêm ke jan zagon ma vînd mebiro. Ez 35 serrî yo, vanê ya vêsan fetelîno ama rîyê nî can nêfetelîno. Çike royê Kirmancî no. Ha mi ra tepîya na dismale kam cêno, kam raver beno, ay wazon. Ama nîno vîno, yanî ez şîyo konseru xeylê, domanî yenê, wazenê ke lûyê mi dest ra. Ez ma lûyê mi dest ra men, nêvanê tu pîrê mi wa, çike seveta tu ma Kirmanckî musay. Kilamû fam bikîm diye. Ma Kirmanckî musay. Ma na karê da rind a yanî. Raştî karê da rind a. Uza en jêde çi kut ra to vîr? Uza en zêde çi kut mi vîr? Nika çi şî zorê mi zana. Za bîn de ke ez bigurtinî, zaf zorê mi nîşînî. Mamekî de ez gurti serri, û zaf şî zorê mi. Çutir, a roze çutir vîye, çutir ti gureta zerre, konser de? Konser bî, konser ra tepîya, konser qeyde milet yeno fotoğraf çimî anceno. Asur gurt. Wertê miletî gureta ti? Wertê miletî. Kes qe to anîya wa yanî? Nê, kes na, milet terseno. Ya. Jûna kilame vajîme. Vajîme. Ya. Ama kilame ra eve çîyê to ra pers kenî. Vaj. Saan Axa ser o to kilame vate. Uza vano ke, yanî, Saan Axa ke merdo nêmerdo, şikîyo tilsimê Kirmancî. Tilsimê Kirmancî. Tilsimê Kirmancî çik o? Tilsimê Kirmancî çik o? Tilsimê Kirmancî no mi gore. Ez hên zan kon. Tilsimê Kirmancî, Kirmancî rê wayîr vecayîne esta. Mordemê xirtî ya, cankê xirtî estî ya. Çi beno bibiro, kamîya xo rê wayîr vecîne. Tilsimê Kirmancî mi gore o. Kamîya xo açik. Sikitayî yo yanî tilsimê Kirmancî ya? Mi gore sikitayî yo. No çutir, yanî çutir nê rê wayîr vecîn, çutir beno, se beno? Çutir wayîr vecîn, milet anca eke yeno tilî, eke xo sano, peşt sano jubînî. Omedîya to esta yanî? Omedîya mi esta. Omedîye ke qeydî xo ra her çî qeydîno. Her çî qeydîno. He. Tamam de. Serê kowu kam çi zano, derdê dilî kes nizano. Qulo neheq senê vano, rîyê kam ra kam mireno. Qime berbe rindeka mi, roştîyanê lileka mi, haştîyanê cigera mi. Qime berbe rindeka mi, roştîyanê lileka mi, haştîyanê cigera mi. Hîrê gorgi çim ginay ci, muxur bi serînî koy de, rêçê xoy ke ma rê mendî, rowê xoy ke kora mendî. Qime berbe rindeka mi, roştîyanê lileka mi, haştîyanê cigera mi. Heq meberbê rindeka mi, roştîyanê lileka mi, haştîyanê cigera mi. Wes û war be. To kî wes û war be. Nika, Yilmaz bira, tabî sairê Dêrsim, îşte Sey Qajî vo, Silo Qiz vo, Qemero Arêyiz vo. Yanî xeylê sairê ma estê, ama sairê pîl îşte Sey Qajî. Ewk de, Emîn de, îşte dewa ma de dardî we, mezela xo uza, weşîyê xo kerdî berdî uza dardî we. Qemero Arêyiz xona wes o, îşte Bursa Kestel der o. Silo Qiz şî heqîya xo. Hênî ya. Heq rama xo. Sewta, rama Heq piro bo. Sewta na sairûnê ma girsû se vana? Yanî royê to kotî nîne de ya, to nîne ser gura, ça o çik o ya? Ez yînû ser zaf nigurîyo. Çike xeylê şar yînû, serdar yînû vatî, Ozan Serdar yînû. Ama mi gorî mordemê de pîl ê, yanî kes yînû xo vîra keno, ney xo vîra ben. Mi gorî hênî ya, yanî Sey Qajî biro, Silo Qiz biro. Îna ra kam, yanî en jêde royê to sana ra? Kam to ra nêjdî yo yanî? Mi ra kam nê, Sey Qajî mi ra nêjdî yo. Çay? Sey Qajî de vanê ya, a xorînî esta. Zaf mordemê de xorî yo. Mi gore. Mi gore xorînî çik a, xorînî nû wa, xorînî kilamû ke vana sifte xo rê vazî. Zerrê xo rê vazî, ara tepîya milet fam bikiro. Tu ke miletî rê vatî, mi gore, tu kilamanê xo zerre ra nivana, yînû gore vana. Ay ke sairê nînî ya. Bertolt Brecht vano ke jü tîyatrocî ke sahne de besekeno eve xo xecelîno, o tîyatrocî, awo ke kay keno, besekeno miletî kî bixecelno. Bixecelno. Nêjdîyê jüyîne. Demek ke îsu avî o adir zerrê xo de wekeno. Zerrê xo de, ha, hênî ya. Bivêso, wera dime bivêso. Wera teme sifte xo bivêşne, ara tepey ki, î ki qarşîyê to de yînû bivêşnir. Raştîk to de a esta, mesela to ke kilam vayt, hen zerro basa sona zov dîna yanî. Hênî. Ya. Pekî to ke kilam newde veyt, royê to kuno çi hal, se veno yanî? Çutir yenê ra zu? Çutir hen îlk de nêvejîne herhalde, ne? Nêvejîne. Yanî ez milet vano ya, ya binusnî se beno bibiro nîya. Yanî hên ke bimusnir nika ma 1000 ten kilam viraştbî. Ama ez kilam nusnon sifte a ser hîrê asmî, çar asmî gurno. Îta nêbîyo, îta nêbîyo. Hêwnû vîno, hêwna vezon ra nusno. A ser hêwnû vîno? A ser, he. Haq kena. Xizir. Yanî jêde tesîrê kamcî kilama to hen bî, mesela to hewn dî sero? Bîya dûr mesela. Bîya dûr. Seweta de bîya dûr zof, milet zof ra has keno. Pêro kilamîne to ra has kenê. Bîya dûr tabî milet guret tenê kerd zof za. Çutir bî, çutir ame ra zu? Ya, bîya dûrî, no banê ma to dî. Uza de mi, ez ke kutu tewt, tewt vanê ya. Kutu ke tewt, qe ni roştî esta, ni tabi tarî de nîson ro. Tarî de nîson ro, temur zûno. Îşte dem ke esto dem co. Ronişta wênîya astarî qirfînî. Saat 3 û nêm, 4 a. Sü. A suru mi nusnî. Ma no nîya kuta dem guret, kuta werte na ro, hewn çutir dî? Hewn dî na kilame ra? Hewn ara tepîya mi dî. Ara tepîya ca de xo kêm bî. Ara tepîya îşte astarî sodir asmên ra qirfîyo. Uza ra tepîya astarî sodir asmên ra qirfîya îşte. Ha, vajîme o. Vajîme. Bîya dûrî, sifte ze şîye bîya dûrî, Na fayza asme bîya dûrî, nikay za astarî bîya dûrî. Bîya dûrî, sifte zê şîye bîya dûrî. Na fayza asme bîya dûrî, nikay za astarî bîya dûrî. Meso, dîyaxê zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Meso, dîyaxê zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Per û payê ma yî sikito adirê dilî, qey munito astarê sodirî, asmên ra qirfito, wax qirfito. Per û payê ma yî sikito adirê dilî, qey munito astarê sodirî, asmên ra qirfito, wax qirfito. Meso, dîyaxê zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Meso, dîyaxê zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Wes û war be. Ti kî wes û war bî. Bravo delal, nika mesela darê mezele, gorn kefenê mi, îşte, amike ra ma bîye, çimê Şefîle bîye, amik Zeyne mi vatêne ke, belka ez ke rozê merdine kefê savin ke kut çimunê mi, no sona, va şoro mi vîra. Ya kî vatêne ke, biko, ez ke merdine xeylê derd ontî, rozê bêrê paskulê mezela mi rê de vazê ke Zeyna çimê Şefîle, to ke na harda ax ser çi onto şoro to vîra. Yanî darê mezele, ya kî îşte paskulê mezele. Paskulê mezele danê. No, yanî acîye herhal nîya mezele ra, ya kî merdene ra nîya yena ra zo. Hene ma yanî darê mezele çik o uza yanî. Darê mezele çik o, darê mezele çirpî kena ci ya. Darê mezele ke poyay, mezel gina piro. Darê mezele ara mazay ra anê ya, eke qeyatin biro, mezel rê piro megino. Piro nêgino. Piro nêgino. Mezele, eve darê mezele payman. Dar, he, hênî, hênî. Ya. Ma de nîya virqoşî nîkenê ci, duz kenê ci, daru. Ez munenê ser. Yanî îşte, zonê ma de nîyadan, raşt zonê ma, yanî awa ke îsu fam bikero, zono ro xorî yo hene ama yanî sanat serî kî zono ro xorî yo. Hênî. Yanî canê ma cano de xorî yo ama milet çîyê ke nîdî tirkî kenê werte, uza de qeydîno. Nîvanê yanî, şîm kokimana pers kîm, se vanê îtay rê. Ya ke î kokim ke nizanê, şîm duya da bîn î kokimanê uza rê pers kîm. Ya ma têde wazenê ke nîya bêro virnî borê. Hên nîya ama. Gereko to bifetelî, î kokimî qayîl ke yanî to de mowet bikirî. Çike milet nîvînen ke milet ma îta de, jû ke bî kokim bê, zo ka xo ken. Ha, qaf werda, nîya bîyo, hên bîyo. Nizanê ke ebe teynayna însan qaf weno. Gereko miletê ma raverin kokimanê xo rê wayîr vecînê. Mesele esta ya, vanê, layik vanê, pîyê xo beno kokim, cêno peşt keno beno, jû dare esta, bina dare de ca verdano. Lo lazim vano meke. Minî pîyê xo rê nîya kerd, minî pîyê xo ardî ta sek, navay amo mi ser. Layik se keno, na raşta vano. Vano ez mekir ki lazim ênî ki mi rê mekir. Nika nayê hênî ya. Yanî tu kokimanê xo rê wayîr nêvecî, qedir qîmet ci nêda. domanê to, ya dereza to, ya biraza to, to rê yena to ser o ke. Hên kenê. Hên kenê. Çike bîlanê ma, yanî zonayaxê ma, yanî ma. Hên ya. Yanî ma îna ra museme. Îna na têdîn her çî musay. Ara tebe hemin belî zana. Dar ra gina war û dar ro se kena vana çika qertîsina. Ya. Hên ya yanî. Jû nika biraya xo rê nêvajî. Mesela Kirmancîye, boğa Kirmancîye. Îşte, ya kî îşte jûyo ke rind o dê ra se vanê, vanê ke to ra boğa Haqî yena. Boğa Haqî yena. Ya. Ya kî boğa Kirmancîye. Lazê Xizirî vanê. Ya, hen vanê. Çêna Xizirî ya vanê. Ya, ya. Nika her kilamu ra boğa Kirmancîye nîna, hena ma yanî. Her kilamu ra nîna. Ya. Herhalde ez her hen tahmin kon ke kilamê ma yê ke kanî, kanî. Yanî virênûnê ma virastê, yê tenena kokê dîne xorî ya, hena ma yanî. Kok, xora kok înan de esto. Yanî kilam çitur ben nika sifte, sayir sa vano, sayir vano ki sifte kilamanê xo, janê xo, melodîyê xo vila ki, axme ki, ara têpîya ser o kay kena, se kena, milet tu bizane, vazer ki nu kilam, nu melodî, vacim îta duya çêdag a, î çêdag o. Ara têpîya ser o rak virazena, cez virazena, çi virazena viraze, ama sifte na qebul kerdene de. Ma de hîn nîya, hona qebul kerdene nido ma, ser o kay kêm, duesnîm, axme kêm. Jû kuzeno, jû zireno. O kî ser o rind nîyo. Ama nîya. Raştî kî ser o rind nîyo. Yanî heto rind ra nêsono. Nika, Yilmaz bira, ya soxnena zon se beno, ti çi vênena, çaw çik o? Yanî pênîya nîjan se beno, yanî qizê ma ke, domanê ma ke, ma domananê xo de qeş keyîmî, nîjan musneyîmî domananê xo, vînd nêbeno. Çike toy zana UNESCO jû rapor vet, va ke nîjan ke kes wayîr ci rê nêvecîno, 35 serrî ra tepîya beno vîndî. Waştena ma yê ke nu ama vayîm, miletê ma o ke vano îşte janê Xizirî yo, janê ma janê Xizirî yo, janê Xizirî, Xizirî xo rê wayîr vecîrî. Yanî dormê to de çitur o? Yanî ti çi vênena? Ya dormê mi rind o. Yanî dormê mi sek. Musnenê domon momono? Musnenê, xeylê domanî ki musenê. Ma wazeyîm ki doman çike bi çika musenê, bi sankana musenê. Gerek miletê ma ez wazon ki jû ki nîya vecîro sanku. Ebe kirmanckî arê diro. Domanan xo rê ma sankanê xo qeş kîm. Çike yeno mi vîr ma ez îta de bîyo pîl. Qoziman estbî, Heq rama xo ci kiro. Amên ma rê sanke qeş kerdin, çar roj. Çar roj derg bî a sanke. Çar roj. Çar roj. Ma fîtine hûn vatine, sonra peynîya xo yena, roza bîne peynîya xo yena, hîn kerdine derg. Nika çar roj sanke esta, yî sankan ra qij jû kes nizan. Yanî bîlanê ma de hên şî yanî. Hên şî. Ya. Berd mezel. Ez wazon ki yanî yî ki zanê, kokimanê ma de, miletê ma qeş kiro, yî sanku bîjir. Çike yî sanke niguritî, sank biri, kilam biri, qesey verên biri. Eke niguritî xo de benê mezel. Nika îşte ma jû proje viraste. Ez amune mi arave kira kerd, asme dewe dewe fetelûn. Îtîqatê ma ser, zonê ma ser, ozottorê ma ser. Çike kam ke rastê ma ame, hev hev ci ra pers kon. Yanî am pêser, ora dime kurgu keme. Ama îşte te biraya ma kî se kenê zona, a ke na kar ser gureyê. Mesela danê are, ama benê kenê zerê sandiqî kil. Kil kenê. Ya. Yanî no, yanî nêbeno ke yanî. Gune barê kerê, yanî ama yanî gerek bimuso yanî. Însan baro kero ke bimuso. To ez to ra bicîrî berî sanqe kirî ma. Ya. Mesela yanî sima ewk nêkenê ke, emin nêkenê yanî, kilamo danê, kilamo danê are, uza vinderî. Wey nêvay ma. Ma kêm vila. Ya milet waz, ez hênî yo xo gore. Milet mi ra kilamu wazan, kilamanî don ci. Von vazir, ça vazir. Mesela, ya bi Tirkîya Neşedir Ağlarsın. Mi dê are. Usif Têdî ra, Heq rama xo ci kiro. Tolgay mi ra waşt, mi dê Tolgay, Tolga Sağ. Yanî sifte, hona mi niwanda, hona mi nivata, mi dê yî. Çike ça ma de barîkerdene esta, ma de hevalîne esta. Oy ke yanî o çîyê ke dî vano, na fekê to rê da rindî yena, na tu vaz vano. Yanî na jubîn ke bî vila xo ra mobet rind o. Jubîn ke vila nîbî, mobet mobet nîyo ke. Ya, raşt keno. Sima hîrê mena herhalde, Erdal Erzincan. Bîm, naway bîm çar. Muharrem Temiz esto. Muharrem Temiz kî esto. Tepîya pîya gureyenê? Ma ancak, ma va îşte na korona ke mevecîn, ma Ju album do nêyo viraştene, îşte korona esta, texelîye. Nika pîyasa albumî kî herhalde yanî qeydî ama yanî jêde ewk çin o. Dîjîtal nika, înternet. Heya, o esto. Uca ra, he. Heya. Pekî naye pers kerîne. To ke zonê ma, kirmanckî kilam vayt daha jêde zerrê to vêseno, ya eve tirkî vayt zerrê to dayna vêseno? Çutir xo kot vênena, kot de vênena? Yanî ez janê xo ki vat tabî daha zerrê mi vêseno. Çike însan moa xo ra bena janê xo qeş kena. Ara tepîya tirkî musena, almankî musena, nizon çi musena ama sifte çik o, sifte bî janê xo a çimanê xo kena ya. Ti kilame rê wayîr vejîna ya kilame to rê wayîr vejîna? Nika ez vûn, sayîr vano ya, sayîr vano mordemo ke sanat keno, pelga da ju dar o. Pelga ju dar o vano, geganî nîya hewska yena, hewska vay. Yanî van nîyo, hewska. Ha hewska ke ama tenê xiseno, zof tawa nîyo. Gerek îşte a hewska ki miletî ra bêro. A hewska ke nîyame, pelgî mi rezefîna nê tawa be. Ya. Ma birezefîme. Birezefîme, ya. Ya. Nika kilama Çêdage vacîme. He, vacîme. Dî dewa mo ha. Voreyî varena, mi va hurdî hurdî. Voreyî varena, mi va hurdî hurdî. Do bi yara rindeke ro, xo sanena sengî banî. Qilê hal yaman o, halê ma se beno. Yarê temi kerdo, mefindiro vero. Pulorî ver ra sono, kilê min o çemina Muzirî. Pulorî ver ra sono, kilê min o çemina Muzirî. Yarê ma rê nêgureto rocê na Xizirî. Qilê hal yaman o, halê ma se beno. Yarê temi kerdo, mefindiro bero. Varişî bivaro, qile bile sik berziro. Varişî bivaro, qile bile sik berziro. Heta banê ma de pure do, destê tu ver kiro. Qilê hal yaman o, halê ma se beno. Yare temi kerdo, mefindiro bero. Wes û war ve, Haq sewda to, Kirmancîye, royê Kirmancîye de kêm nêkero. Sima kî wes û war verê. Dewrêşîye çi waxt to gureta? Dewrêşîye nîcêrîna. Dewrêşîye ya royê to de esta ya çin a. Yanî domonênî ve nat to de, to xaxunê xo de çi? Hên vanê, yanî ma de vanê ya, ma de vanê ro îsan vurno, eke merd ez ara înan bo. Ro can ra vecîno, ro vanê ya, ro, eke mordemo de rind a, ya ke can ke da rind a, eke merda ro to da, ya danê gorgeçinî, ya ke danê qertal, ya ke mordemo de xirabena, danê mar milonî, uza ra qe nêvecîna. Ez xo gore na von. Enerjîyo ke îsanolî de o enerjî vîndî beno. Ma de vanê îsano kamil. Îsano kamil key beno? Hot kert estê vanê. Hot kerto ra ke vêrena ra bena îsano kamil. Çik ê kert yanî? Hot gerincî yena dîna sona. Hên vanê. Hot rey. He, hot rey. He. Hot rey yena sona. Ara tepîya o enerjîyê to vînd nêbeno. Asmên de fir çerexîno. Vanê. Ez ara înan bo. Mi gore hênî ya. Çike ma de sa vanê, vanê ke eke fetelîya virnîya xo de se ke payne mirzolik mede. Ma de qemîsê jü can nêbenê yanî. Jük mesela Yılmaz bira, vajîme pîlûnê ma, bîlanê ma wera avê, îşte torjenê xo gureto, darîya xo gureta, şîyê bira dara huske bibirnê. O torje, o darîye vanê wera avê, yanî hen era daru nêmisna, kerdêne zerrê çay, berdêne uza yanî. Hênî ya. Jük cuna çî mesela vajîme ke, jü darê yemis nêda. Esmer yemis nêda. A darê tersnenê vanê wera avê. Mesela darê hîrê Darê hîrê danê, he. Yanî ya yemis dana bide ya nêdana to birnon. To birnon. Vanê sera bîn nêdana raşt. Raşt bir, he, hênî ya. He, he. Ya ma de hên vanê, ya ma de mar, miloyne, kergan, malê koyî rê, malê pêj vanê, hêşî rê, cinorî rê, vergî rê, têde wayîr vecînê. Ça wayîr vecînê? Çike bê înan a na dîna rindek a. Yê ke nêbî na dîna taba çin o, qulê Heq, yanî qulê Heq ke man se beno kî tabî. Sodir ke minete kerde çay avê vanê, vergo vêsa, pîzê vergî vêsa, yanî hurênde çay nêvato ke zewna heywan, çay verg? Verg çike vêsan fetelîno ayra. Hên vanê. Ju qese esto vanê nîyo mor ya viran, verg ya vêsan. Verg, verg ra vêsan. Çitur bî o qese? Mor ra viran, verg ra vêsan. U zewt o. O kero yanî esto herhalde. Kilamo de ene esto. Î Hüseyin Ayrılmaz. To wendo, hene ma? Mi wendo ama nika hemen xo, çekuyê xo mi vîr dînî. To vîr nînî. Çike aqilê mi de hen mendo. Hînî. Birawo delal, qesê xo yo peyên vaze, ora dime ju kilame vajîme, qapa kerîme, he? Tamam, vacîm. Yanî nika ez nawa vacî, miletê ma, yay qomê ma, yay ke yî ke yenê îta. Gerek o owka xo rê wayîr vecîrê, awke pak verdirê. Çike vanê ke, ebe tirkî vanê ya, "Munzuruma dokunma", ama baxu. Qemis benê. He, çar çöpê xo erzenê zerrê owke. Ma de vatêne ke dest rûyê xo şîna, pirka xo pak meke, çike cêr de milet bêke owke simeno. Nika hên nîya, hasasê ma ra her çîyê xo erzenê ci. Jük vatêne ke mesela owa Munzur ya sit amê kerdo, amê bîyo yanî ora. Hênî ya, hên vanê. Yanî bîlen ma hên vanê. Ya. Juna to ra kilame. Ya, ju kilame goş dîme. Tamam bira. Dada ko, ko, koyê Muzirano. Dada ko, ko, koyê Muzirano. Erero vayê xo ke teyêno, lewneno leçega veyvikanî wî. Erê sevê sevê wî, sewlîya mi sevê. Erê sevê sevê, şîrêna mi sevê, cîrana mi sevê. Dada vore vara, rewelaxî na gurete. Dada vore vara, rewelaxî na gurete. Erê serba min û tu yarê, milet vecî rica û na minetê wî. Erê sevê sevê wî, sevdîya mi sevê. Erê ro ke mabêna min û tu rizneno, pepugê wisar çêber de waneno wî. Erê sevê sevê. Wes û war be bira. Tek wes û war be. Tabî ez na qesê xo vajîne, na memleket, yanî memleketê ma Tirkîya de, hanî Tirkî de vanê vefasizên esta. Yılmaz Güney, Nazım Hikmet, Ahmet Kaya, ti wera sürgün de merd. Hênî. Ma kî nêzon, yanî Kirmanc, Kirmancîye, raşt degerê sayîrunê xo, jê tu sayîrunê xo zonenê, nêzonenê. Ama îs awa ke, îsu ke hona ke wes o, hona ke xismete keno Kirmancîya xo rê, gune ma değer ci dîme, gune wayîr bivejîme. Hen rind o, hen ama yanî ora dime eke na dîna ra vêrd ra şî, nika Silê Qiz vêrd ra şî yanî. Berê heykel tikmîs ke, berê se kena. Se kena. Heya. Yanî o ke wes vîya ke değer gune. Değer, hênî ya. Qedir qîmet bizanî. Gerek yanî qedir qîmetê sayîranê xo bizanî, qedir qîmetê cîrananê xo bizanî, pîr rayberanê xo bizanî. Asur na ra vîndî bena. Qedir qîmet ke nizanîya, ray bena vînd, canî beno vînd, her çî beno vînd. Wes û war be, Haq Tek wes û war.